Arkoi chiklo niphai hini arni Tokyo rongsopi along kedo Haneda Airport along passenger airplane lapen Coast Guard aircraft kachekoi chet ajok hini arot setame me parlo pondetlo. Bangso kachingkoi along Coast Guard aircraft along kachethap bangpho atum ke me keparlo pondet ajok apran nahok dunlo. Birta kiri ponlong ateng ke Coast Guard arot along rot a captain pen kechenglok kadokave pen bang throk dolo. Bang throk angbong pen bangpho atum ke apran nahok dunlo. Lapen rot a captain aphan abang ke bangso ame kecho pen pajok ponlonglo pusi Japan along Land, Infrastructure, Transport lapen Tourism a Minister Tetsuo Saito ahin pen than pachini pon. Halapu passenger arot Airbus A350 JAL flight 516 along abang ke rot kevek atum rot a crew pen kechenglok kachethap atum pen kadokave pen bang pharo kethom ra throksi kep ra sirkep abangphu abangphi atum aphan ke tongsekot pen kerap palidunsi kadokave aphan apran pajok ponlonglo puta than ponthu. Bangso kopai kelangno kepho Japan a Prime Minister Fumio Kishida birta longsi prekjam asaikam atum aphan kacherap kachetodun pen kiri ketarli pen kechenglok ahokpet akangsai lapen angthek kapalong thekji aphan pinkhat ponlo. Haneda Airport along bangso kesung chetongdet pen rot kepateroi atovar do-an sitame inghap pon-etlo pusi airport along alamjai sarpo ahin pen pachini ponthulo. World Desk Report, Karbi Anglong Live.